Цӕгат Ирыстоны Нацмузейы ӕрдзон хайадыл 80 азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕмбырдгонд дзы сты бирӕ цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойты экспонаттӕ. Архайдтой сыл республикӕйы зындгонд профессортӕ. Ӕнтысгӕ дӕр сын бакодта. Адӕймаджы цы сцымыдис кӕна, уый дзы ис. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ та радзурынц хайады кусджытӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн экскурситӕ арӕх саразынц. Уыдонӕй иу бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Мӕргътӕ, сырдтӕ, сасчытӕ, сурзӕххыл ӕмӕ доны цӕрджытӕ, ӕдӕппӕтӕй мин экспонатӕй фылдӕр. Ам ис алыхуызон цӕрӕгойтӕ фенӕн ӕмӕ Ирыстоны ӕрдзон-климатон зонӕтӕ бабӕрӕг кӕнӕн. Равдыст ӕрмӕст сабиты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, алы кары адӕм дӕр ӕм сцымыдис вӕййынц. Иуӕндӕсӕм скъолайы цыппӕрӕмкъласонтӕ базонгӕ сты митын фыранк ӕмӕ ӕндӕр сырдты экспонаттимӕ, тӕрс ӕмӕ фатхъӕды бӕласы мыггӕгтимӕ. Иууылдӕр, Кавказы стӕм чи сты, ахӕмтӕ. Фӕсивӕд сӕ алыварс куы афӕлгӕсыдысты, уӕд сӕм бирӕ фӕрстытӕ сӕвзӕрд. Я в этом музее первый раз. Люблю ходить по музеям, новое узнавать. Мне понравились орлы, летающие со скоростью 420 километров в час, мелкая фауна, полевки. Мне сегодня понравились разные птицы, например, орлы. Еще понравились, ну, всякие мыши, бабочки. В этом музее я первый раз, и поэтому меня все восхитило детальностью. Музейы специалисттӕ экскурситы программӕтӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Скъоладзау, студент кӕнӕ турист уа, алкӕй домӕнтӕм дӕр ӕргом здӕхт цӕуы сӕрмагондӕй. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕрбацӕуӕг базона ногдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрдз та йӕ дисы ӕнӕмӕнг бафтаудзӕн. У нас республика с очень богатой природой, разнообразной, у нас высотная поясность, и здесь есть ну, все пояса, которые встречаются в России. Вот. Но увидеть все это в одном месте и одним разом, конечно, можно только в этом музее. Нас встретили очень доброжелательно, нам подготовили экскурсию, учитывая наш возраст. Музейы ӕрдзон хайады истори райдыдта 1942 азы. Экспозици ивд ӕрцыд цыппар хатты. Арӕзтой йӕ профессортӕ Семенов, Бём, Селегиненко ӕмӕ Тарноградский. Йӕ бынат дӕр ивд арӕх цыд. Амӕй размӕ уыд Ленины уынджы Детский мир дукани кӕм уыд, уым. Абон дӕр хайады кусджытӕ адӕмы бирӕазон истори ӕмӕ ӕнусӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы экспонаттимӕ зонгӕ кӕнынц. Алфамбылайы дуне зоныны уроктӕй уӕлдай ма экологон ахуыртӕ дӕр саразынц, фӕлӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ис. В планах есть разработка того, что нужно сделать. Интерактивные полы и потолки, и летающие животные. То есть можно создать очень много интересного. Хотелось бы, чтобы было ну, как можно больше условий для этого. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймаг ӕрдз хъуамӕ сабийӕ бауарза ӕмӕ сын хистӕртӕ куы ӕххуыс кӕной, ӕрдзимӕ сӕ куы зонгӕ кӕной, уӕд хъуыддаг къухы ӕнӕмӕнг бафтдзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Утараты Зоя, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.